Makasih ya udah klik video ini. Tapi jangan lupa subscribe, subscribe. Nah gitu dong, subscribe. Gue demen nih baru sobat DM. Yongkray, yuk kita tonton videonya. Come on. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi dengan kita Blogo Jomblo Bego. Kali ini kita akan masuk ke segmen tumor, tebak-tebakan humor. Nih gue tanya sama lu nih ya. Pulau-pulau apa yang susah untuk dilupain? Jawa, Salah, Banten, salah, Papua, salah, Ambon, salah, Mulut Bau, salah. Lo tau apa yang bener? Kali mantap. Nih gue yang nanya ya. Ya udah ya, ya apaan? Matematika nih mah gampang. Matematika Ya. ya dah ya. Gue punya kambing 5 di rumah. Dikali 2. 10. Kok 10 banyak amat? Lah kan 5 kali 20. Bukan. Lah emang berapa? Gue punya kambing 5 di rumah. Dikali gue taro 2. 3. 7. Gue lagi nih, Blo. Gue nanya pulau lagi dah nih, pulau lagi dah. Boleh? Biar lu tahu Ya. pulau Indonesia. Boleh. Boleh. Ayo. Pulau apa yang warganya santai? Zimbabwe. Tolong orang Indonesia Zimbabwe. Ya? Emang itu bukan Indonesia? Bukan. Papua. Salah. Papua Nugini. Salah. Aceh. Salah. Udah gak tahu gua. Apaan? Nih gantian gua lagi ya, Go. Ya. Gua mau ngetes IQ lu nih. IQ apaan? IQ tuh. I love you. Bukan, IQ. Kio kio. Psikotes tuh. Yang otak, tes otak lu. IQ tolong. Ayo, IQ namanya ganti berarti. Udah ganti. Lah emang dari dulu, nggak jadi dulu yang bego kan Ya. gua. Yaudah sekarang mulai aja dah. Udah Pertanyaan nih ya. Ya udah apaan duluan. Si Budi pergi dari Jakarta ke Bogor 50 km. Heeh. Perginya, Perginya. pulangnya berapa kilo? Berarti kalau perginya 50, kan pulang lagi nih. Ya berarti 50 juga pulangnya, 50 kilo. Bego lu. Lah emang gua bego. Ya, bego emang lu. Ya kagak lah. Lah, emang berapa? Kagak jadi pergi dia. Tolong amat sih lu. Pertanyaan terakhir nih gua. Ini biologi. Gua kan pintar nggak kayak lu. Nih, dengerin. Jamur akan tumbuh pada musim hujan dan pada pohon yang tumbang. Ya, Berarti jamur termasuk tumbuhan spora. Buset, spora. Emang? Salah. Apaan? Jamur termasuk tumbuhan ciptaan Allah. Ya juga sih. Besar dengan segala keagungan. Gua ngantuk nih, Bro. Iya. Lu kan jomblo kang kopi. Kasihan. Iya dah, boleh. Bikin kopi dah. Gua bikinin ya. Ya. Bentaran ya. Ya. Bikin kopi dah sono. Alright, alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. A few moments later. Go, nih kopi nih. Kata lu ngantuk tadi. Ya gua minum kopi dulu ya. Gua mau baik. Panas tuh baik-baik. Panas banget. Baru mateng ya? Baru. Us. Yang diminum, lu tiup buat apaan? Bego. Gua ngantuk. Gua pulang ya. Barusan ngopi. Oh, ngopi-ngopi ngopi aja. Oh, barusan emang ngantuk, kecuali kopinya gua tetesin di mata, baru ngantuk hilang. Iya juga sih, bener. Yaudah ya, gua pulang dulu ya. Yaudah ya dah. Eh, tapi Eh, tar tar dulu. Apaan dah tadi? Jangan lupa subscribe. Oh iya, subscribe. Jangan lupa Subscribe ya. ya. Subscribe. Oke. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya si Bego. Saya Coba. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.